Merhaba. Bugün ünlü uyumunu öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Türkçe'de 8 ünlü bulunmakta. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bu ünlüleri iki gruba ayırmaktayız. Kalın ünlüler ve ince ünlüler. Kalın ünlüler A, I, O, U. İnce ünlüler E, I, Ö, Ü. Evet, şimdi örneklerle konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Bakalım, burada güzel bir tesadüf var. O tesadüf de şu, ne demiştik? İki gruba ayırıyoruz. Kalın ünlüler ve ince ünlüler. Kalın kelimesi ve ince kelimesi zaten uyuma tamamen uyuyorlar. Şöyle bakalım. A, yani kalın kelimesi A ile başlıyor, I ile devam ediyor. A kalın grupta, I yine onun gibi kalın grupta. E'ye bakıyoruz, pardon, ince kelimesine bakıyoruz. İ ile başlıyor, E ile devam ediyor. Yine aynı gruptan devam ediyor. Orman, orman jungle demek. Ormanda, in the jungle. Orman O ile başlıyor, A ile devam ediyor ve aldığı ek yine A. Türkçe, Türkçe ne demek? Zor bir soru. Evet, Türkçe Turkish demek ama dil olarak. Ü ile başlıyor ve E ile devam ediyor. Kışlık kelimesine bakıyoruz. I ile başlıyor, I ile devam ediyor. Ördek kelimesine bakıyoruz. Ördek duck demek. Ö ile başlıyor, E ile devam ediyor ve aldığı ek yani ducks, ördekler, ler, çokluk eki. Yine E ile. Koyunlara bakıyoruz. O ile başlıyor, U ile devam ediyor ve aldığı çokluk eki, yani burada ler, burada lar, aldığı çokluk eki yine kelimenin kendisindeki gibi kalın ünlülü. Bölümler, bölüm department veya episode demek. Ö ile başlıyor, Ü ile devam ediyor ve yine E ile devam ediyor. Ünlü uyumu kısaca bu şekilde. Peki bunun istisnaları yok mu? İstisnaları elbette var. Peki bu istisnalarla karşılaştığımızda ne yapacağız? Şimdi ona bir bakalım. Evet, o istisna örneklere bir bakalım. Kitaplar, kalemler, telefonlar. Evet, ne fark ettik burada? İ yani ince, ince ile başlamış, kalın ile devam etmiş. Neden böyle? Çünkü kitabın yani kelimenin orijinalindeki ünlüler bu şekilde. Tamam mı? Ama bizi ilgilendiren kısım ne? Bizi ilgilendiren kısım sonu, son ünlü. Son ünlüye bakarak yeni ekimizi getiriyoruz. Kitaplar yani A kalın, A yine kalın. Tamam mı? Kalem, kalem bu kalem. Kalem A ile başlamış, E ile devam etmiş. Bu bizi ilgilendirmiyor. Tamam mı? Biz bu kelimeyi olduğu gibi kabul ediyoruz ve son ünlüsüne bakarak yeni ekimizi getiriyoruz. Kalem, ler, kalemler. Tamam mı? Telefonlar, telefon, telefon. Biz buraya kadar bakıyoruz ve buradaki O ile ilgileniyoruz ve ona göre yeni ekimizi getiriyoruz. Evet, ünlü uyumu kısaca bu şekilde. Bu kadar bilgi yeter. Şimdi bu istisna kelimeleri gördük. Bir de tekrar ünlü uyumuna uyan bir kelimeye bakalım. Onda nasıl yapacağız? Masa kelimesine bakalım. Masa, table demek. Tables diyelim. Nasıl deriz? İki seçeneğimiz var. Lar ve ler. Hangisi? A değil mi? Çünkü masa, lar yazalım. Masalar. Pencere. Pencere. Şuraya da yazalım hemen.
Pencere. Window demek. Windows nasıl diyeceğiz? Lar mı, ler mi? Evet. Pencereler. Evet. Ünlü uyumu konusu bu kadardı. Şimdi daha iyi anlayabilmeniz için müzik eşliğinde örnekleri inceleyeceksiniz. Şimdi ben gidiyorum. Bir tahta fotoğrafı geliyor. O fotoğrafa tahta da koymayabilirim aslında. Onun yerine güzel bir fotoğraf hazırlasam, güzel bir resim hazırlasam daha iyi olur sanırım. Tamam, öyle yapalım. Şimdi ben gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.